Croeso cynnes iawn i Gwobrau Hybu'r Gymraeg Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith rhagorol gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ac fel y byddech chi'n ei ddisgwyl yn Aberystwyth, mae llawer yn cael ei gyflawni gan sawl un ohonoch chi. Felly dyma ffilm i gyhoeddi enwau y rhai a ddaeth i'r brig. Mae'n bleser dathlu Gwobrau Hybu'r Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn bwysig i ni yma yn y Prifysgol ac mae'r Gwobrau yn gyfle i ddathlu gwaith caled staff a myfyrwyr sy'n hybu'r iaith Gymraeg. Y pandemig, mae ymdrechion i hybu y dysgu'r Cymraeg wedi parhau. Diolch yn fawr i bawb am ei gwaith caled. A llongyfarchiadau bawb sydd wedi ennill Gwobrau eleni. Nawr, dyma'r enillwyr. Diolch i bawb sydd wedi rannu'r digwyddiad gyda ni heddi. Diolch i'r sawl a fi'n ddiwyd yn enwebu o gyfer y Gwobrau a llongyfarchiadau calonog i'r holl enillwyr. Da iawn chi.